Sebelah mana? Deket-deket sini juga. Itu pokoknya ada itu mah banyak gua. Mintanya 1000 meter. Lah, serius? Iya, ada nggak lu? Buset, ada ini mah gua. Bener nih kalau ada. Benar. Si Emur. Apa si Emur? Minta cari tanah. Cari tanah. Heeh. Cariin bae udah tanah mah. Gua ngajak lu nih. Ah, kagak gua. Nah, Di mana? Ini emang gak usah bayar dah. Yang bener lu. Iya, ini pegang. Ya. Ini apaan? Tanah. Ya, si goblok. Ya. Ya elah. Bocah main cupang. Bener aja lah. Gua diobok-obok. Tai. Udah lah, Tong. Eh, Mbak. Iya. Agak nong nggak cupang. Oh, lu mau kemana? Ke depan beli rokok. Oh, buset, pakai ngerokok. Jangan pakai ngerokok zaman sekarang mah. Lah, emang apa? Pakai pots, lebih bagus. Pot apaan sih? Pots, jadi sama kayak ngerokok juga, cuman dia lebih banyak asapnya. Paru-paru jadi bersih. Oh, begitu. Itu, kemarin apa sih aplikasinya? Bapak lupa. TikTok emang apa, Pak? Oh, iya, Bapak minta itu aja ntar downloadin. Lupa, Bapak. Ya udah. Mau mana lagi? Ke depan dah, Pak. Ayo mau nyari cupang. Cupang aja tadi diobok-obok. Jangan lupa kalian Bapak beliin kopi ya. Ya udah ntar. Tapi jangan lupa ya beli pot tuh. Ya, ntar Bapak beliin lah ya. Jangan lupa ya, Pak. Iya. Aduh. Ah, kencing, makan. Ngopi nggak? Ngopi, nggak ada rokoknya, nggak ada kopinya, gimana ya? Oh, tadi apaan ya? Taruh gua titik TikTok TikTok, bujuk buset deh TikTok, download TikTok nih gua nih. Ah, alah, oke lagi ngunduh nih. Nah, udah ada kan? Coba gua lihat ah. Waduh, mantep juga ini. Buset. Buset, buset keren bener, Bro. Gila. TikTok-annya keren. Yang mana ya? Yang mana nih? Buset. Ampun Bang Jago. Ampun Bang Jago. Sampai ngiler gua. Set. Bocah gede banget lagi badan main TikTok. Lagunya. Ya, tuh kan bener main TikTok. Iseng gua. Oh, iseng. Lagi jaki-jaki main TikTok. Gua ngantuk banget. Antum Kopi apa? nggak ada, rokok nggak ada. Beli, jangan kayak orang susah. Beli bagaimana sih gajinya gua belum dibayar gua sama RT. Iya, Iya emang juga. Pakai lu kalau ada sini biar 70 kayak kali. Kagak ada. Anak gua minta pot no. Kagak ada gua 70. Anak gua minta pot. Kasihan. Di pot gua banyak pot. Gituan. Ya Allah. Orang ngerti gua mau gituan. Jadi tahu nggak ya? Coba dah tanya deh. Gua mau orang ngerti begituan. Di mana sih dia? Nggak tahu tadi adanya di ini ano di Bang Sukma. Lagi di situ dia. Iya, tapi nggak tahu dia kemana lagi. Coba gua cari dah. Itu ngapain lu pakai TikTok? Gua demen aja tuh, enak banget ya. Udah tua yang gini tapi boleh ini. Ya. Si lagu lu. Nah, ini Pak, yang ini nih Pak nih. Mana? Tuh. Bisa nggak lu ajarin Jangan gua? itu mah, ntar gua jadi ganteng kalau begitu. Nggak apa-apa emang apa? Katanya mana Kalau gua ganteng bingung perempuan. Yang demen dah janda. Iya. Buset janda. Ini yang begini gua pengen. Jadi bikin, Ajarin gua. bikin ntar gua yang edit. Bener lu. Ah gampang itu mah. Ah, baru nih biar gua jadi artis. Siap. Bagi dua. Yuk, kita main ini, Bang. Mana yang naruhnya ya? Pakai tali. Nah, ini nih Pak, yang ini Pak ini. Iya, coba. Nih, yang ini. Coba dah. Ah, nih. Yang ini nih Pak ini. Nih, yang ini nih. Nih tuh, tuh. Udah. Ini aja ya. Ya. Tuh, yang gini Pak itu. Tuh. Set, tuh yang gini-gini tuh. Tuh. Pelan. Kenapa lagu? Oh, kena. Coba dah. Mana? Ini nih, sini nih. Ah, nah Nih. itu ya. Betul, waktunya. Oh iya. Kecil banget kaki lu. Ngejrek, dah. Enak banget, Mai. Iya, Enak banget. Terus gua nggak jelas di sini, pokoknya gua kesana aja kalau jadinya. Ya sih, lu temenin gua dulu. Agak. Lah. Bagaimana sih? Gua mah sendiri nih mah. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. Ada nih. Ada juga nih. Dah. Aduh. Tempat ini mah. Ampun Bang Jago. Aduh, gara-gara TikTok nih anjir, anjir. Aduh, TikTok lagu ini lagi, lang bisa neyok. Oh, Bang lagi. Jago. Ayo. Sampai gue lupa lagi. Aduh, kabur lagi. Ya, aduh. Udah. Resek bener tidurin kali ya. Biar enak nih, biar enakan kali. Tidurin dah ah. Istirahat. Bang Daus. Mana? Oh, belum. Enak. Ya. Ikut lah. Jangan ya. Ya, udah ya. Hati-hati. Ya. Lihat dia lagi ngopi enak banget. Lagi ngopi enak banget. Itu gua baru habis sih. Enak banget ini. Nah, si Emur. Apa? Main TikTok. Udah gede, tau bangga kan. Emang begitu dia mah lagunya tua-tua, main TikTok juga kan jemaah. Sama anaknya, gede sama. Banget gue gede. Oh, si Emur anaknya minta pot. Hah? Minta pot. Lu di kebun lu kan banyak gitu. Pot yang buat dihisap. Oh, dihisap. Ada. Gua gedek aja rasanya. Nah, tenang banget ntar gua. Udah lu sono ah, gua lagi ngopi, udah ntar gua cariin, gampang. Lama lu dong Bruno, gua kesel aja sama dia. Ya udah ntar. Ya. Beli pot yang dari mana ya? Cari aja ntar kebun dah, gampang. Aduh, mana cu? Susah banget zaman sekarang cu. Kayaknya dulu gua kecil banyak banget jejeran. Ya, oh ya. Oh no, banyak no. Dulu. Tuh banyak. Dan udah gua ambil saringan dulu dah. Nah, ini dia cupang gua lumayan. Bocah minta beli pot tapi ono ada di situ bocah ini. Samperin dulu bocah nih, lagunya banyak banget. Aduh, ketemu. Andri, ngapain lu? Lu inian minta pot. Iya, emang apa? Ya elah lagu-lagu minta pot lu, rokok baik lu mah. Ah, bodoh orang nyuruh bapak gua. Ya elah beli diri orang mah kalau ini udah kan udah gede lu. Bodoh. Lu lah beliin, lu disuruh kan sama bapak gua. Iya, bapak lu ada-ada aja emang lagunya. Lagu sih bapak lu. Ya udah nurut aja lu, kagak dibukain portal lu. Lu kan nonton dangdut mulu kalau pulang malam. Iya, awas aja lu ketemu jalan lu. Kotok. Aduh, dulu masih sakit aja ya. Allah, Allah, Allah. Gara-gara joget-joget nih tadi, sakit semangatnya, pesalah bantal, saya salah bantal nih, aduh, sakit banget leher gua. Ini kang urut kali ya, aduh, sakit amat nih leher ya, aduh. Siapa kang urut di sini ya, aduh, aku kemana sih lagi? Ah, elah. Gua udah dapet nih incung nih, awas aja bocah cupang gua digobok-gobok lagi, gamparin sini. Lu? Pak, iya. Gimana? Agak nyari incung. Hei, Bang. Gimana? Tung. Ambil apa lu? Itu, kecuk, bocah. Disuruhnya. Ngapa, Bang? Tahu, nih leher gua sakit banget. Kenapa? Gara-gara tadi saking geraknya ke inian gua, semangatan. Apaan? Itu main yang TikTok ya. Itu yang kayak orang bego lah main gitu. Kan gua dari anak gua, enak banget daripada gua ngantuk kan di pos. Jadi gua ngikut-ngikutin dah. Lu lagi ngapain ini ceritanya? Kagak, ya baru ini, udah, baru Bang. Baru nyari kecu tadi. Gua apaan? Cupang banyak banget di rumah. Lu dari mana ini? Baru balik gawe gua. Temen-temenan mampir, biasanya mah lonong bae. Mbak, ayo masuk ya. Iya. Sakit leher apaan ya obatnya? Iya, banget. Dengklak. Iya, kayak salah bandel gitu. Sama jangrom. Set. Emang ada? Bisa aja. Ya kali, cuma kan anak. Ngomong-ngomong udah maghrib. Depan rumah aja yuk, biar enak. Ngomong lah. Tuh si Rizky bilangin kopi gua. Oh iya. Udah mau maghrib, nggak enak. Belah mana sakit? Aji, bu, cukup set nih belah sini. Malah belah kiri sih, belah kanan. Buruan kopinya, buset, obat bu ini. Tuh, obatnya apaan ya? Oh, nggak dorong dulu. Balik lu pikul. Ah, bener apa? Nggak aja lu. Balik pakai dipikul. Percaya bulan kagak. Gua mah cuma kayak gitu ah. Kalau kata orang dulu, lu orang dulu apa orang sekarang? Gua mau modern. Ada lagi nggak selain itu? Gua punya satu cara. Apa tuh? Ya, pokoknya waras ini mah agak perlu ke dukun. Bener-bener mujarab nggak? Ya, waras, gua bilang pokoknya waras udah. Ya udah dah. Kopi dulu, gua sempet makan burger ini. Kong, engkong nih udah haus nih, buruan buruan. Gua punya obatnya kalau lu kagak mau mikul. Apaan tuh? Pokoknya mujarab dah, lu Bener. Waras lah, biar gua mampus. Ya udah kalau bisa kalau ada mah boleh. Waras pokoknya. Wah ini masya Allah. Ki, buruan lah kopinya, busuk haus banget ini. Ya nih bang. Halo, ini nih. Agak ada kopi, es doang udah ya bikinin. Buset lah setengah lagi. Ayo lah, belum masak lagi ya. Ya, ayo mandi dulu. Emnur kagak anak kagak lu samanya koret lu kuning jadi orang lu. Ya emang lu belum gajian. RT belum ngasih duit kan. Lah segala air sih kagak ada. Ada, lu, air lu kan makin enggak lu. Ya, nih, gua kasih tahu jurusnya. Apaan itu? Obatnya? Satu lagi. Nih gua kasih obatnya biar mujarab. Ini mau udah pas waras lu kagak mungkin kagak. Saya mikul ya. Lah iya, lu nggak mau mikul kan? Kagak. Nih gua kasih obat biar mujarab. Lu mana? Rokok gua, mana? Ah buset deh. Lu. Masa Allah. Si goblok. Waras gue yakin. Orang lagi sakit. Masa Allah. Kayak gue minta beli pot. Kagak ngasih duitnya bagaimana sih bocah deh? Ini ada pot nih. Ini bukan yang dicari ya? Gak tahu yang berasap-berasap apa sih pot yang berasap-berasap? Bagian ini aja dah. Cakep sih ini. Berasap kali ini ntar kalau ditiup. Lah iya ya, ini layar gua enak banget ini duitnya. Tapi Bang, ini buat si Rizky tadi, si Rizky minta pot tuh. Lah, itu tadi si Rizky minta pot katanya. Ini bukan pot beginian ya. Mana sih bantal tadi? Deh. Lah, siapa lu pada kagak benar, muka gua pada merah jadinya nih. Oh, leher tapi sih enak kan ini leher mah, cuman muka gua pada merah. Mau badan gua. Aduh.